Gobeithio bod y fideos hyn wedi eich helpu i fyfyrio ar eich rôl fel oedolyn sy'n galluogi dysgu, i ystyried pa mor dda y mae eich ymgylchedd yn cefnogi datblygiad holistaidd plant, a sut mae'r cyfleoedd rydych chi'n ei darparu ar gyfer dysgu yn ennyn diddordeb pob plentyn. Dylen nhw eich cefnogi i ystyried pa mor dda y mae eich plant yn datblygu'r sgiliau trawsgwricwlaidd trwy chwarae a dysgu sy'n seiliedig ar chwarae. Dylen nhw eich helpu i fyfyrio ar p'na ydych chi'n cynnig amrywiaeth eang o gyfleoedd dysgu, gan gynnwys chwarae corfforol actif, dan do ac yn yr awyr agored. Gobeithio eich bod chi'n teimlo'n hyderus i fynd ati i werthuso eich ymarfer mwyn sicrhau eich bod chi'n darparu cyfleoedd a phrofiadau dilys sy'n briodol yn ddatblygiadol. Ac yn olaf, gobeithio eich bod chi wedi diweddaru eich dealltwriaeth o'r ffordd y gallwn ni ddatblygu sgiliau trawsgwricwlaidd, llythrennedd, rhifedd a chymhwysau digidol, mewn cyd-destynau dilys a phwrpasol.